Ngang, Ben. Hah? Ngang. Wah, salah latihan. Latihan, Pak, dah. Ko nyuang Wira. Tadi sadang latihan, ah. Sadang latihan malawan Dormi. Waduh, awak lo. Ko dang Wira. Den sadang latihan, ah, untuk malawan si Dormi. Pas awak rencana ka malem. Ah, nyo tangani lo den. Pas awak mintak sumbangan. Nyo tangani lo den. Pas aden dapek piti taserak, ndak piti mancilok lah, nyo tangani lo den. Kini ang den agiah tugas. Ang cari kalemahannyo. Ang cari kalemahan si Dormi tu. Jadi, bia murah den malawan si Dormi tu. Badang dah. Ndak itu doh, Bel. Bia den cari kalemahan Dormi tu, bia mudah malawannyo. Eh, itu kecek den. Oh. Den raso, Bel, kalau emang iyo ang dakek jo si Dormi tu, ah, cinta ang ka e, ang tulih se surek, bia den magiahan ko. Iyo pakak ang dak? Mungkin den ka cinta ka urang ka gadang gajah tu dah. Deh, baa lah ang ka. Iyo pakak lain kecek den, lain lo kecek ang. Deh, mak. Aden tu nyo bacakak je nyo. Indak cinta doh. Halo, main lo. Oh, main baduo, main duo, dah lah. Nah, den duluan ah. Sakik ah. Sakik kaki mah, ndak batuang apo ndak, ndak batuang bae dah. Gini ang bae. Sakik kaki tu, cengek kanai eh, sakik gai. Badang. Oh, ayo ang mah. Sakik inyo ang. Tu badang. Badang ah. Badang. Oi, oi. Bae ang ni ah. Badang. Manga ang? Manga ang? Manga tu bang lai, Pak, jago. Eh, manga ang? Nimpok kir ndak bang, Pak, dah bang ah. Oh, ka nimpok, ah, den nak amuah tu doh. Kalau aden lah ka nimpok, den lawan mah. Aduh, doh. Den tinju kapalo mah. Kalau kanai kaki den, den batu dek urang tu. Den amuah doh. Mambae lah. Ah, pajan nak takah ko doh. Tinju, tinju. Oh, badang. Ah, badang. Kak, kak. Ah, lamboi. Lamboi. Tinju, tinju, lamboi. Oi, tinju baloi, tinju baloi. Kau dah, dah, tu kan ada batu, bos. Kau dekat, ah, ah, ah. Kau dah batu. Ah, kau dah, weh, weh. Tinju, tinju, tinju baloi, tinju. Ah, mangang, bialah. Ah, tu dah. Oi, mangang kau! Oi, ang mangang macam cakap. Alah, ladang apa ni, main lah, eh, doang, mak, ah. Aduh, aduh, inyo. Ndak, inyo tu cakap deh. Iyo, ang larai inyo, nah. Malarai, doh. Aden malarai deh. Ang, cek, ang. Ini induk payah awak dah. Inyo tu bacakak tadi. Iyo, ang larai inyo, nah, ang, aduh. Tanyo lah, tanyo lah. Yo, tanyo-tanyo je, cek ang. Sia ka sia nan tanyo, ang ko samo pakak badak ang kaduo neh. Ndak, ndak, ko mangang ini ko. Inyo, iyo, inyo. Iyo, inyo, ang bela inyo nak ngadu doh lah kau. Bela. Wah, ni dah salah ni, bela mu, bela mu doh. Orang. Dah kan jurus tadi ni ko mah. Woi, tak tu lah. Tolong, woi. Lari, woi, lari, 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 lari. Lari, lari, lari. Alah, nak tu ya. Malala se karajo dari tadi ya. Alun jo pulang lagi. Samo wana parangai jo abak lah. Abak model itu lo, malala ka malala se karajo. Anak kan deh. Kama lah anak tadi. Dek anak, baa kok manangih model iko? Hah? Ado nyopo ni dek batul lo dia. Batul yang ma? Batul lo yang apo tu, ah? Batul yang ma? Wah, anak jando nan sabalah rumah tu. Nyo mangan, eh, nak. Tinju kapalo deh. Tu lah, nak baa tinju kapalo tu. Dah lah, nak balangkang kapalo ko tadi kanai tinjunyo, lah, nak badarah lo. Kapalo dia. So? Kato imbau mak lah, kato. Oh, amak dah ka diimbau, ah. Den lah jando nan sabalah rumah tu beko lah. Tibo baru tingga siko lah ka mangadu anak den lah, karajo di pak antan den ka rumahnyo kini ko jo. Di pak antan ka rumahnyo di ma, rumahnyo ma, banyak baja tu nyo. Lalah, kalau pernah sampai ka sebuah kini lah. Hari ko, kama anak ko. Malam lah ka mangaji lo. Ko kambiang lun masuak lai. Ni anak ni sakik kapalo si anak, kata kama-kama lah anak ko tu ah. Di depan orang tuamu kau malukan diriku. Kau bandingkan aku dengan dirinya. Mak! Kama ang tadi? Pai bamain. Ko malam lah ka mangaji lo. Rumpuik kambiang lun basabikan lai doh ah. Pi lah ambiak ka lakang sabik tu rumpuik kambiang. Anak den kan nyo nanya lah. Oi, ma anak kau tu nyo? Ko anak den lah nyo cungak ni, anak kau kan lah balangkang kapalo lah badarah, ha. Ma nyo anak kau nan bibianyo nan model iko, kau mangecek manjanji kecek sabanta tu bajalan ni nyo. Ha, imbau tolong stek. Dek au ni. Iko anak den nah, bacakak jo anak kau ah. Elok-elok lah ni mangecek. Alah, elok-elok. Ah, tolong cek siko. Siko. Manga ang tadi, ah? Manga ang tadi? Ampangan eh tadi. Kira lah badarah kapalo ko lah cungak dah ngah. Saganteng ko anak den nah. Cungak kapalo ah. Ah. Anak den lai gagah lah mani. Jan uni anak uni sadang ganteng sini. Yo lai gagah tapi gak ganteng juo anak den saketek dah semua dah anu. Sabanta bibia tu model iko. Jan dah katu bana ni. Jadi a nan katuju dek uni kini. Tolong, tolong kecek a permasalahan dek anak den ko. Bako sampai cungak kapalo badarah model iko, ampangan anak den tadi, ha? Ampangan nyo tadi. Bang, tukik kapalonyo, saganteng ko anak den nan tokok-tokoknyo kapalo, eh. Kajo tadi nyo salah nan lah. Aden ndak mau tahu. Pokoknyo aden minta ganti rugi 10 juta untuk maubean anak den. Ampangan anak den tadi, ha? 10 juta? Yo. Tu pitih sado tu ni? Indak, yo piamang pitih. Bagaimana ko kecek karateh tu? Hukum di ma nan dipakai tu 10 juta lo? Memang peraturan sini, sia nan luko anak itu nak kau mangan 10 juta. Aden kalau nak mau ganti rugi, aden laporan ni ka Pak RT sudah nak kau mangan. Ko ni udah awak baru tibo ko dah. Anak wak nan gagah no sorang ko, hanyo tangan ni dipaja ko, alah badarah kapalo ko, ko jengko maknyo anak jando ko. Eh, baa kau ko mangecek sumbarang se? Anak bacakak kau turuik urang ka rumah, eh? Woi, wang pangan di bacakak di urang, ha? Di pangan urang? Tukik palo den. Ni tukik palo urang? Nak, tadi di apo nyo, Nak? Iyo, Bang, merah-merah. Eh, dah. Dia bilang sakit pulo. Dah, tibo anak urang baelok-elok, tibo dah anak awak bari-ari. Iyo, nak katuju madeko. Anak awak tu madah. Ang ditukik pasti ada masalah ndak? Ngado, do, jadi nyo bari-ari, oh, matanyo jando. Anak ni bari-ari. Iyo, nak katuju di madeko. Udah, udah, udah. Pokoknyo elok-elok lah kan, yo. Tekan hati udah jinyo, ha? Ha? Anak kau ni. Salah mo, Pak. Ini kau, angkat kau pulang. Pulang kau, pulang, pulang. Pulang kau. Deh, deh, sabar ya, Tul, ya, sabar ya, Tul, sabar ya. Kau pulang. Kau pulang, pulang kau. Pulang, pulang. Pulang.